Cedric sithokozile. Siyabona ukuthi nokho ke bethu boMadagascar ngapho, boTanzania ngapho, ufikile uFreddy ngapho, sihlogomele khulu kwamambala kezinye indawo. Kuhle khulu kwamambala ebusuku namhlanje, akunalethi sigalindela. Asiliqale kusasa ukuthi nokho ke lizakuhamba njani. Siyabona ukuthi nakhona ngapha ngeKapa mimoya egijimako nje kwaphela ezabe ikhona. Kana siliqala ngelanga ukuthi nakhona ngapha ngaKwaZulu-Natal 60% amathuba wezulu, ngakezinye ingcenye ezikhona ngapha ngeSewula Afrika, khulukhulu lapha bopulukwane ngapho sihlogomele khulu kwamambala, ngombana kunamawuruwuru amambi khulu azabe angapho. Nakhona ngapha ngeMpumalanga siyabona ukuthi-ke izulu likhulu-ke nakhona ngapha ngepulukwane ngakulezo indawo. Kanti nasimaphakathi nenarha sikathomi silahle into esisana ngombona kungatsha amadlelo nanivakatshela lezi imfunda. Kanti-ke siyaqala-ke, siyabona ukuthi nokho kamazinga okushisa ajabe njani. Nasiliqala khona ngapha ngeJohannesburg, nawukhona ngapha ngeJohannesburg lapho zabe sithuthumba khona kusasa, Kaizer Chiefs namabhakaniya kuzabe kuchisa bhe e-FNB. Kana uqala khona ngapha ngePitori kwehle uthi khona ngapha ngeBroton omkhulu eSprings ngapho lihle khulu kwamambala. Nanivakatshela isifunda sakhona ngapha ngeGauteng, asiliqale khona ngapha ngeLimpopo, siyabona ukuthi nawusemusina ngapho wehle uthi lapha ngeLiphalale, ngapha ngePulukwane ngapho, ngapha ngeMugopaya litshisa khulu kwamambala. Nanivakatshela lesi sifunda ke lehobeni mbicane phezulu lapha eLinbek wehle emalahleni ngapha ngemalahleni ngeMiddelburg ngapha ngeSekunda ngapha ngeGarini likhamba lithi parapara ngamafu ngakwaNdebele yoke lihle khulu kwamambala kusasa nanivakatshela ngakulesi isifunda. Siqale KwaZulu-Natal, siyalibona ukuthi Friday wehle utelele Smith ngapha ngapha ngeMgungundlovu, wehle uthi ngapha ngeThekwini lihle khulu kwamambala, likhamba liwathela kezinye indawo nawuvakatshela ngapho ngapha ngeMpumalanga Kapa emalitswayi wehle uthi Graaff-Reinet eKranot ngapho ekomane ngapha samasiti aqonge emakhanda ayagqeberha ngapho 24 lithi pharapara ngamafu nawuvakatshela lesi sifunda. Siqale ngapha nge-Western Cape, eKapa lithi pharapara ngamafu ngapha nge-Worcester Riversdale ngapho lihle khulu kwamambala.